Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyiam ncaws boov. Hnub no kuv coj peb mus saib xyuas hauv lub ứng dụng uas cov đội bóng loj tshaj plaws châu Âu na. Yog li ntawd ces kuv coj peb mus saib. Hnub no yog lub hli 9 na, xiab 5 2019 na, nyuag tshiab tshiab no, kuv coj peb mus saib lub no na. Lub no saib los ncaws boov nyob li cas na. Yog leej twg xav paub cov kết quả ces nws xyuas kuv daim video ntawm no ces nws yuav paub na. Yog tsis tau muaj lub ứng dụng ntawm no ces nws ho mus, kuv qhia nws mus tải lub ứng dụng ntawm no na, lub npe nyob ntawm no los ces nws yuav pom li kuv na. Tiam sim no kuv coj peb mus saib xyuas na, lub ứng dụng no yeej xyuas tau tiag tiag na. Yog ntawd peb mus rau hauv saib. Thaum peb mus rau ces nws yuav tawm li no, tiam sis peb mus kiag rau txwm tias yêu thích ntawm no, lub nkaub ntawm no na, nyob zoo na. Ces nws yuav tawm li cas tuaj na, ces nws yuav teg rau ces nws yuav tawm kiag li no na. Tawm tag nrho cov đội bóng uas peb nyiam na, yog nws tias yog xem tất cả các giải đấu này là chỉ tawm ntau heev thiab na. Tiam sis yog no là Serie A ne, yog bóng đá Ý ne, Đức ne, Ronaldo nws muaj ib tseeb ziab ne, ngoại hạng Anh ne, La Liga ne, cúp C1 ne. Kuv coj peb mus xyuas tag nrho cov ntawm no tsis tau li vim lub sij hawm ntev dhau lawm. Ces kuv coj peb mus xyuas nyob rau ntawm Serie A uas yog đội bóng kuv nyiam tshaj plaws xwb na. Saib nyob ntawm qhov ib no na, qhov Serie A ib ntawm no xwb na. Cov nej kuv qhia los ib ces nej yeej paub tag nrho hais tias los li na. Yog li ntawd ces thaum kuv mus xyuas cov no ces nej tải lub ứng dụng no los ces nej xyuas ces nws yeej ib yam nkaus li na. Ces kuv coj peb mus xyuas na. Peb mus rau ces nws muaj ntau ntau yam li nws puas saum puas saum rau puas tom no lawm, tiam sis kuv tseem coj peb mus xyuas doob peb qhov xwb na, uas yog lịch thi đấu thiab bảng xếp hạng thiab cầu thủ dẫn đầu xwb na, peb qhov no xwb. Ces peb paub tias tus twg yog tus heev no na. Yog ntawd yog peb mus lịch thi đấu ces nws yuav tawm rau cov lịch lossis cov hnub nyoog uas lawv yuav ncaws na. Ví dụ thứ bảy ntawm no na, thứ bảy ntawm no na, yog hnub 11 xiab 5 sib saum no na, kiab ntug niag kis na, lawv yuav ncaws na, hnub thiv hnub so lawv yuav ncaws na, hnub 12 na. Ces yeej muaj li no rau nram no xwb. Yog li ntawd ces tsis muaj dab tsi ntau, cov niag hnub nyoog ncaws ces kuv coj peb mus saib nyob rau ntawm bảng xếp hạng na, yog lub ob na. Bảng xếp hạng no ces yog lub uas quan trọng tshaj plaws no. Yog yus tsuas saib qhov no xwb yus yeej paub hais tias yeej twg yog tus đứng đầu lawm ces đội bóng ces yeej yog Juventus na, đứng ib na. Yog li ntawd ces tus ob tus peb ces nej yeej pom li no lawm no, xyuas ua si ntej xyuas tshaj plaws ntawm no ces nej yeej paub na. Ces kuv tsis coj peb mus xyuas na. Ces nej yeej paub yog tus số thứ tự điểm pes tsawg ntawm no muaj tag nrho na. Ces peb mus xyuas rau cầu thủ dẫn đầu ntawm no na. Cầu thủ dẫn đầu ntawm no ces nws txhais txhais no tias yog tus uas vuab phá lưới li na. Vuab phá lưới no ces tus ncaws chaw ntau na, yog tus ib nyob saum thawj na. Tus kawg kawg ces nyob puag nram qab na, puag nram qab nram no. Ces tus tim ob tim peb ces yeej muaj raws li cov số ib số ob tom no na. Yog ntawd ces peb tsuas xyuas li no xwb. Ces thov hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej tsis tau muaj lub ứng dụng no lauj, nej mus tải los. Yog leej twg muaj lauj ni thov zam txim ntau na.